Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai nâlangbe kepaîkeu zie 10 ze 1 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam Dima Hasao District gu Additional SP ne sa ze, Dima Hasao District ge bike kahegame mina hangsename je nim de lei ze kacheu de lei, zai penui dagene gari poine pepi gu kena bike deset nimpat de lei ze kacheu lei. Penui ne kahegabe ramme ze Additional SP ne sa ze chuna penui je nim lu ze investigation lu ze lamui, penui peireige action lu ra hangge zai chige chauchau kakezau mei kacheube ramme ze chipat le ra hanggeu ze kacheu de lei. Zai chige bike kahegame bau, mina hangsename bau ze chau mei kacheube penui gu safety hangne officialme ne liam mak lei zai penui zu du teilia mak de lei. Kagene chige bike kahegame bau, mina hangsename ze kechîngme du mak zai hena du hena kakesangme ramme mak lei, kagene minor hekak ge bam kau ramme lei. Zaine North East State Nagaland ge, Nagaland ge government benai penui je katingkangme oppositionme suikat tew gum ze anui Nagame gu pebau Naga political groups 26me je du suikat zaine pebau kat tew ra hangge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne ku gai de lei. Assembly monsoon session bambe ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze pebau kat suikat tew lei mak ti zaina anui Nagame gu peting ketieme ne tew nchi mak ze bambe solution to the Naga political issue ze tew nchi chilak zaine teiwang chilak lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge Myanmar kedei gene gutme ramme je nim lu ze chuna Imphal Central Jail kebang ge bang ze bamme ramme ne penui je Myanmar kedeime lang gai dai ra hangge hing dege kebang lung gene deseurei ze mâ de tew mak ze hunger strike tewbe ze hezie 10 perei tat te lei zai chuna re du tew ndu tat ze larei lei ze kacheu de lei. Zai penui ne chige ke ze demand tewbe ze penui je kebang gene mpat kai ra hang, zaine Myanmar kedei lang gai dai rabe gene ngum ra hangge ke ze demand tew lei. Zai Kabaw Valley Burma refugeesme ne sa ze chi kebang ge bang ze bam ramme mi hangsam mâ penui je bang ra hangge peting die gaibe penui gu term ze loi dim ramme du la lei ze kacheu de lei. Kagene Myanmar kedei ge penui je lang gai dai ze junta sipaime ramme dage pei gai ra hangge hing dege kecharangkang nzua ze bam larei lei ze kacheu de lei kebang ge. Zai chige committeeme ne kebang ge ne mpatpat dezaine Myanmar kedei lang gai mak ze kagene border areas ge lokat hangge nseu kuâ ze bam kuâ ze penui ki Myanmar kedei i ze wangchang dai chi le ra hangge kiam de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur Imphal gu Central Jail kebang ge Myanmar national Myanmar kedei gene gut ze nim lu ze kebang ge bang ze bamme mina 141me lamui lei. Chipau ruage mpeumi ne 97 zaine mpuimi ne 44me lei ze kacheu de lei. Zai mina gekieme ne penui gu penui je kebang ge bang ra hangge peting die gaibe term ze loi de lei ze kacheu lei. Kagene chuna riâ chang ze penui je Myanmar kedei lang gai de ra hangge hing dege kebang lung ge larei lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Dhemaji District ge merie bambe Poba Reserve Forest ge du mâti mak ze wildlife gu sanctuary status ngau gu de lei ze kacheu de lei. Aizene Assam ge wildlife sanctuary status ngau tat tibe 17 makna 18 chang du de lei ze State Assembly ge Assam Environment and Forest gu Minister peu Chandra Mohan Patowary ne sa lei. Zaine Assam Bajali District ge tat tibe bamai tingmuî ge medical gu representative tingkum 27 kau bike gari poine gene accident tewbe gene chai di de lei. Bezi Raktim Pratim Sharma zai pa Bajali District ge bam ku lei. Zai pe gu motorcycle gari poine benai gari Hyundai Venue car gi hedau ze accident tewbe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge pakechumbe Third Naga King Chilli Naga Mircha sarachi ngi wang rabe chitkeu hezie 6 mai dezaine Seyama Klo under Kohima District gene hengi gu lei ze kacheu de lei. Zai Seyama Klo Kohima gene tat ra hangge kilometer 42 zaine Tseminyu District ze henam raitewbe bam lei. Zai Seyama Klo gu Village Council Chairman zai ngi rabe festival ge convener peu Laulale Zumu ne press conference Kohima Press Club office ge nzenai rimai ge bambe ge ze Seyama kelo ge sarachi helu tewbe Naga King Chilli cultivation lam ge du salia de lei. Zai Seyama kelo ge heki kelak pelane 432 la lei ze acheu, zai population ziemmename bam riak ze 1282 riamme la lei ze kacheu de lei. Zaine festival gu secretary peu Savio Mehta ne sa ze Seyama kelo ge henaikum sarachi hengi kahengibe ge Seyama kelo gene sarachi pelane tingkum ge kg 14000 riâ ngaube ge kahengibe bam ge kg 2500 riâ teilia ze produce tew gu lei ze kacheu de lei. Seyama kelo gu sarachi ze helu tewbe ge reheu mâ de teitam tew melui suibe lei ze kacheu de lei. Zai Chief Minister ne du tingkum 2016 kum ge sarachi helu tewbe ge ze reheu kai melui sui ra kai kaime dua kecharangkâng 5000 nzu ra hangge du kamkeu gai lei. Zai Assam Dima Hasao District lung ge bambe Michidui ge mipî ne ’nsui ze kantabe football tournament ze lat gu lei ze kacheu de lei. Wangrabe mai ze wangrabe chitkeu hezie 9 lat kai ramme bau Michidui Youth. Zene entry fees 1200, railangbe hetu hi first ge 12000, second prize ge 6000. Nangnui ’nta ra hangge wang nei me leine helak si ra hangge phone number 9346286584 aipau number ge helak lu ze ’nta nei me leine anui kantabe ge ’nchame leine wangdau dui lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.